Umuna la unay, shout out ken ni kabsattayo nga Austin Taguba ken Butirog Turogi. Salamat ti inkay panangtarabay. Ti napalabas, iti ipapan ni Tamar idiay Sinamar, maragsakan unay ni Linaya gapu ta nakitana met laengen ti balasang. Gapu iti dayta, nakuna ni Gab nga amangan no pagin-inawan ni antina a Linaya ni Tamar. Iti dayta met la a gundaway, manganda koman idi dimteng ni Hidon. Pilitenna ni Tamar nga agsublidan idiay saguday. Nakapungtot ni Linaya gapu iti dayta. Pinagsublina ngarud ni Hidon idiay saguday a dina kadua ni Tamar. Iti panagawid met ni Tamar, intulod ni Gab ket kinasaritana ni Hidon. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Intulodko ni Tamar iti panagawidna ditoy saguday. Ken tapno makasaritaka a naimbag, Hidon. Ania ti ibagam? Pasensiakan iti panagsarita ni Auntie Linaya. Nalaka nga agpungtot gapu ta aginaw. Saanna a magustuan ti panangpilitmo ken ni Tamar nga agawid. Sige. Saan a balen. Diak kayat nga adda ditay pagkikinnaawatan, Hidon. Gapu ta sipud addatayo iti elementaria, agpapagayamtayon. Datayo a tallo kada Tamar ti nasinged nga aggagayyem. Limed nga agayatka ken ni Tamar, ammok dayta. Ngem dinak koma paritan a makisinninged kenkuana. Gapu ta siak ti immuna a nagbalin a pagayamna. Ania? Sapay la koma, ta saan a madadael ti panagagayyemtayo. Pasensiakan ken ni Hidon, Gab. Saan met a sigud a kasdiay ti ugalina. Wen, Tamar, maawatak. O sige, itulodkan idiay Sinamar, Gab. Kayatko a kasarita ni Linaya maipapan iti daytoy a banag. Ha? Umayka idiay Sinamar, Pangulo? Wen, ngem sakbay a mapanka, agmeriendatayo pay, ta amangan no mabisinanta iti dalan. No dayta ti kunam, Pangulo. Sakbay a mapankami idiay Sinamar, kayatka pay a kasarita, Hidon. Naisalaysay ni Tamar kaniak ti napasamak. Diak kayat ti inaramidmo. Nagulbodka ken ni Linaya. Imbagam pay a siak ti gapuna tapno maipanawmo ni Tamar idiay Sinamar. Pakawanennak, Pangulo Gunday. Nainsulto ni Linaya. Gapu ta kasla adda dakes a mapagteng ni Tamar iti kasdiay nga impakitam. Pakawanennak, Pangulo. Saanmo koman nga uliten pay ti agulbod, Hidon. Wen, Pangulo. Pasensiakan ken ni Hidon gapu iti diarna nga immay ditoy, Linaya. Kinasaritakon ket nagpakawan. Ket siakon ti agkidkiddaw iti pasensia kadakayo. Bassit met ketdi dayta a parikut, Gunday. Wen, manayon. Bassit la dayta a banag. Ngem amangan no dumakkel no mabaybay-an. Pasensiaka met kaniak, Pangulo Gunday, gapu ta inungtak ni Hidon. Gapu ta biddutna met laeng. Ket sapay la koma ta nawaya latta ni Hidon nga umay ditoy, gapu ta aggagayyemda kada Tamar ken Gab. Wen, Gunday, nakalukat latta ti ridaw ti Sinamar kenkuana. Agyamanak. Pangulo Gunday, mabalin kadi a palubosamto manen ni Tamar nga agpasiar ditoy, no kasta nga awan klaseda? Ni kaano man, diak pinawilan ni Tamar nga umay ditoy, Linaya. Ta ammok met a natalged ditoy, ken ammok met a napateg ti anakko kadakayo. Pudno dayta. Ala, Pangulo Gunday, pammagpaga latta ti kasapulan para kadagiti ubbingtayo. Daytay kanayontayo ida a palagipan. Wen, Uncle Bangsalan. No aniaman ti maparnuay a biddut, nga uray bassit laeng, risutentayo a dagus iti nasayaat a wagas. Iti kasta, saan a dumakkel. Wen, manayon. Kasta ti aramidentayo. Tapno agtultuloy latta ti kappia iti tunggal maysa kadatayo. Adda man nga ibagak kenka, Gab. Ania dayta, Hidon? Adaywam ni Tamar. Ania? Iti ania a gapu? Basta adaywam ni Tamar. No talaga met laeng a gayyemnak. Ania? Ngem apay a nasken nga adaywak? Awan met ti parikut nga uray agrayoka kenkuana. Agtungpalka kadi wenno saan? Ladingitek, Hidon. Diak maaramid dayta. Itulokko nga agrayoka kenkuana. Ngem saan a mabalin nga adaywak. Pagayamko ni Tamar, ket napateg kaniak. Pagayamka met, ket diak kayat a saanta nga agkinnaawatan maipapan la iti daytoy a banag. No dika agtungpal, kayatna a sawen, saanka a napudno a gayyem. Gayyemko met ni Tamar, Hidon. Basta adaywam ni Tamar. Ta no saan, uray saantan nga agpagayam iti kaanoman. No kasta ti kunam, Hidon, ladingitek met, ta diak maadaywan ni Tamar. Napudnoak a gayyem. Ngem no kasta ti kunam, ladingitek. Ta mas piliek ti panagpagayammi ken ni Tamar ngem ti panagpagayamta. Ania? Saan a rason ti limed a panagayatmo kenkuana tapno adaywak ni Tamar. Saanka a napudno a gayyem. Kasta ti kunam, gapu ta managimbubukodka. Ngem siak, napudnoak latta a gayyem kenka, Hidon. Huston! Laglagipem koma. Agpapagayamtayo. Ket saan koma a madadael dayta, Hidon. Ngem no piliem a dadaelen, awan mabalinko. Adda ti sapsapulem, Tamar. Itay pay la a kasla adda sapsapulem, a. Ni Gab. Apay a diak metten makita? Nakitaka kaduana ni Raquel. Raquel? Diay ngay taga-siudad ti amana, a classmate-tayo. Ha? Umayka ketdin. Mapanta ag-lunch. Naimas ti balonko. Karne ti ugsa. Inikkannak ni Pangulo Kulig-o iti inanupanda. Ha? Ni Ama Pangulo? Wen, Tamar. Ammom, nasayaat ti amam kaniak. Kanayonkami nga agistoria. Ha? No aggapuak idiay uma, idagasak iti nateng. Wenno ania pay dita a mabalinko nga ited kenkuana. Nasayaat ngarud no kasta, Hidon. Awan met dakesna no nasingedkayo iti tunggal maysa. Wen a. Ala, umaykan. Mapanta manganen, Tamar. Bay-amon ni Gab, ta adda sabali a babai a kakuyogna. Gab, napanam itay? Nagpakuyog ni Raquel idiay dispensary nga asideg ditoy pagadalan. Simmakit ngamin ti ulona itay. Isu a kinuyogko, ta kaasi met. Ah, nag-lunch-kan? Wen, Tamar. Pinartakak a kinnan tay balonko. Sorry, ah. Saandakan a nauray ken ni Hidon. Nag-lunch-kamin. Saan a bale. O sige, mapankan idiay classroom-yo. Ta innak metten iti classroom-ko. Innak biit basaen ti notebook-ko. Ta adda quiz-mi ita iti umuna a subject-mi. O sige. Umaykanto idiay dagusko kalpasan ti klase, ha? Sige, umayakto. Kumustakan, Nana Singban? Nasayaat met latta, Gunday. Ngem saankon a kabaelan ti mapan agagas iti adayo. Aginanakayon, Nana. Ditoykayo lattan saguday nga agagas. Wen, ta baketakon, ket diakon kabaelan ti umadayo pay. Kas ken ni Tata Kiwing, ditoy lattan saguday nga agag-agas. Nakapsuten, dinan kabaelan ti umadayo. Wen ngarud, balasangko. Saan a bale, ta adda met daytoy pagnanaedak, Nana. Agtalinaedkayo latta ditoy ken ni Tata Kiwing. Pagyamananmi unay dayta. Ken tapno adda kasarsarita ni Ina Damay. Ngamin, no kasta nga awankayo, masikuran ditoy ket rumuar. Wen, Gunday. Ni laengen Manang Dammay ti aywanak. Ket saanakon a mapan iti adayo tapno agaga. Linaya, adda pinurosko a mangga. Adtoy, o. Imbagak aya nga ipurosannak iti mangga. Adaywannak man. Diak kayat dayta pay-odmo. Agatling. Linaya! Ay, aginawen a talaga ni Linaya. Apay a kuskusilapannak metten, Linaya? Kagurak ta rupam, Uncle. Ha? Apay ngay? Ay, basta. Diak kayat a makitkita ti rupam, Uncle. Sika ketdi met. Pagin-inawannak sa ketdi a. Ay, saan, Uncle. Saanka a pagin-inawan. Uncle, adda met gayam bunga ti guyabanom? Wen, mabalinen a kanen dagiti bungana. Naluom dagitan. Purosem man ngarud amin, Uncle. Kanek amin a bungana. Ha? Wen, wen, kaanakan. Mabiit laeng ta alaek tay pagsukdalko. Ay, saanmo a sukdalen, Uncle. Uliem a. Ania? Ay, sika ketdi met. Siak pay ti umuli, ket ammom met a pilayak. Ni Sampak ti ayabam a manguli no dimo kayat a sukdalek. Siak ngarud lattan ti manguli. Ania? Ay, saan a, Linaya. Siakon, Uncle. Kalay-atek dayta a guyabano. Kukuak amin a bungana. Ay, sus. Awanen, Linaya. Aginawam metten dayta guyabano. Inawen diay asawam, Sampak. Isu nga anusam, a? Wen, Uncle. Sabali ti ugali ta aginaw no dadduma. Ta kasla ubing nga agpasugnod no saan a mapatgan ti kayatna. Uncle. Dimo ap-apaen, a? Saan, Uncle. Anusak latta ti lampayna no dadduma. Wen, barok. Kasta ti aramidem. Ta inton aganaken, mayatton. Wen, Uncle. Aywanam ti asawam, Sampak. Wen, Uncle. Tata Kulidaw, nagadu manen ti napandayo, a. Wen, Pangulo. Ngem, ha? Nakapsutakon. Isu a dagiti lattan kakaduak ti agpanday. Ket siak lattan ti mangkita no husto met laeng ti inaramidda. Tata Kulidaw. Ay na, lakayakon, Pangulo. Mapantayto amin iti dayta a banag, Tata. Ngem, napigsaka pay met. Ay, wen met ketdi a. Ngem, nalakaakon a mabannog. Saankan nga agpanday, Tata Kulidaw. Sika lattan ti mangkita no napintas dagiti napanday wenno saan. Wen, Pangulo. Kasta itan ti trabahok. Ngem ketdi, no kasapulan a saankan nga agtrabaho, aginanaka laengen. Ay na, sapulen ti bagik ti trabaho, Pangulo. Isu a ditoyak lattan pandayan. Maawatanka, Tata Kulidaw. Ngem nasaysayaat no saanka unay nga agbannog. Ta amangan met no makapatakus kenka dayta. Wen, Pangulo. Kigas, ayan ni Akil? Adda dita bangir a turod, Pangulo. Sinarungkaranna dagiti mula a mais. Ket, kumusta metten dagiti mula? Nasayaat latta, Pangulo. Bilibak ken ni Akil, ta talaga a nagaget. Nasayaat no kasta. Nagsapa a napan iti kanatengan. Ket idiaynan agingga iti malem. Saanen a mangan? Mangan a, Pangulo. Agluto iti inaramidna a kalapaw iti kanatengan. Ket sika ngay, ania met ti pakakumikomam ita? Siak ti tagabantay ditoy kanatengan, Pangulo. Ken iti kapagayan, ta adda dagiti billit nga agkan kadagiti pagay. Ala, nasayaat no kasta. Agtitinnulongkayo latta. Ket, kumusta met ti sueldon? Mayat, Pangulo. Awan ti makunak iti ited ti sinamar a sueldok. Nasayaat ngarud no kasta, Kigas. Nakaumayka man ditoy kanatengan, Pangulo. Umaykayo laeng sarungkaran nga agtrabtrabaho ditoy kanatengan. Kumustakayo ditoy? Nasayaat latta, Pangulo. Saanmi a baybay-an dagiti mula. Nasayaat no kasta, aki. Ket kas makitak ditoy kanatengan, nagpipintas dagiti mulayo. Sapay koma ta agtultuloy dayta. Wen, Pangulo. Ta dakayo met laeng ti agsayaat no bilang laeng. Wen, Pangulo. Agyamanak kenka, aki. Ta iti panaglabas ti adu a tawen, ket nagtalinaed latta ti panagbaliwmo. Pangulo. Dakkel ti pakairanudan ti sinamar kenka. Ta no awanka, saan koma a kastoy daytoy a kanatengan. Ta sipud sika ti taga-aywan, kanayonen a nabaknang ti maapit. Isu a talaga siguro a dayta met ti kaimaam a trabaho, aki. Wen, Pangulo. Ket agyamanak met unay kenka, ta intedmo daytoy a trabaho. Aklew, sika kadi dayta masabatko? Wen, baket Singban. Apay? Apay a kasta metten ti langam? Nagatiddog metten dayta buokmo. Sa ket, adda payen barbasmo. Ken, apay a kasla saanka a nagdigdigos? Ta nagngirngirka metten a kitaen. Sipud nagkallaysa ni Linaya, naikkaten ti ganasko nga agdigos ken agpapukis, baket Singban. Ania? Sige, ta innak pay idiay umami ken ni Pangulo Kulig-o. Innak agkali iti kamote tapno adda kanenmi. Ken innak agapit iti nateng ta ilakomi idiay kabisera. Ay, anian ti biag ita da Aklew ken Kulig-o? Nagbalindan a gagangay laengen nga umili. Nasayaat met tapno mariknada no kasano ti rigat. Agpatuloyakon idiay balay ti agasak. Amangan no itay pay nga agur-uray. O, adtoyen ti para iti gastosem, anak. Agyamanak, Ina. Agadalka a naimbag. Ket inton malem ti Biernes, nasken nga agawidka idiay saguday, ha? Wen, Ina. Agtalekak latta kenka, Tamar. Ammok a nasingpetka? Wen, Ina. Saanko a dadaelan ti panagtalekmo kaniak. Agyamanak. Ala, agpakadaakon. Ta agur-urayen dagiti kakaduak a taga-saguday. Immaykami la naglako iti inabel. O sige, Ina. Agannadkayo iti dalanyo. Sige, kakadua. Agsublitayon idiay saguday. Sakayanyon dagiti kabalioyo, ta intayon. Hops! Ya! Ngem ditay agpataray iti napartak. Narigaten. Amangan no adda matnag kadakayo. Pangulo, adda masabatta. Nakakabalioda. Pangulo, nigonda idiay maysa. O sige, panaenta ida tapno matayda amin. Ha? Agawaam, iruarmon ti panam. Ania? Agballigi ngata da Kulig-o ken Akliw a mangpana kada Gunday. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!